غنشوفو كيفاش نديرو لا كرياسيون ديال ان كيسيون. دونك tout simplement toujours en mode création ou bien en mode édition كنمشي لا سيكسيون اللي خصني نصاوب فيها لو كيسيون. باغ اكزومبل انا في لا سيكسيون conjugaison après كندير ajouter une activité. par la suite l'activité اللي غادي نختار c'est test. donc voilà test. après غندير ajouter. donc premièrement نكتب le nom ديال la question. par exemple question أنا je vais écrire seulement question 1. la description ça veut dire le texte de la question. sinon plutôt هذا غنسميه question. pour le moment كنكري غير سميت لي question باقي ما غنديرش لي question. donc c'est question. après هنا غنمشي le temps. هنا غنactiver هاد les deux options. ça veut dire le question غيتحل ليهم le 12 وهنا je peux faire هنايا 2 jours نزيدهم 2 jours. après 2 jours غادي ou bien 3 jours غتسد هاد لو كيسيون. دونك l'élève مي ريجيم après 15 avril ما يلقاش لو كيسيون ديجا في l'espace ديالو. دونك après كندير note. دونك نوت الحاجه اللي غادي نركز عليها هي لو نومبر دي طونطاتيف اوتوريزي. دونك هنا ندير اون سول فوا. دونك l'élève غيدير لو كيسيون اون سول فوا ماشي غيبقى يعاود. دونك هادو هما لي زيليمون اسونسيال في هاد لا بارتي. après كندير enregistrer et afficher. voilà donc maintenant غيديريجيني vers واحد لا باج فيها modifier le texte. دونك فوالا هذه هي لاباج غندير لا كرياسيون ديال لي كيسيون ديالي. دونك هنايا عندنا لا نوت ماكسيموم عندنا 10 بوين. باغ لا سويت غنبدا لا كرياسيون ديال لي كيسيون ديالي اترافير هاد اجوتي. دونك ندير اجوتي اون كيسيون. هنا كيعطيني لو تيب دو لا كيسيون اللي بغيت. دونك غنديرو كيلكو تيب parmi هاد لي تيب. غنديرو لا بروميير شوز شوا ملتيبل. ابري كنديرو اجوتي. voilà donc هنا كنكتب لا كيسيون. par exemple هذه سي كيسيون 1. هنا كنكتب لو تكست دو لا كيسيون. ça veut dire la question غادي tout entière نكتبوها هنايا. donc غادي نكتب comme exemple le participe du verbe mettre et هنا غادي نبدا نكتب لي ريبونس envisager لهاد لا كيسيون. دونك لا بروميير دو شوز غنحدد لا نوت. هاد لا كيسيون غتكون على 2 بوين. par la suite هنايا il y a une seule réponse qui est juste. هنايا les réponses غادي il va mélanger les réponses. ça veut dire غادي à chaque fois يحط لي réponse ماشي بحال هادشي اللي غادي نكتب فوق maintenant. دونك هنايا لي نيميروتي لي شوا. هنا كيعطينا لو شوا لي شوا كيفاش غادي نيميروتيهم. سوا افيك يدير ا ريبونس ا ريبونس بي ريبونس سي ولا ا ماجوسكول انسي دو سويت ولا 1 ولا هاد لي زوطر. دونك هنايا لا ريبونس الاولى سي je vais écrire mettre mais ou bien نمشي للريبونس الثانيه نكتب فيها مي avec s. et la réponse الثالثه غنكتب فيها مي. donc l'élève il doit chercher un parmi les trois réponses فين هو le participe passé ديال le verbe mettre. donc هنا كاينين plusieurs choix encore. il a عندكم plusieurs réponses ممكن تكتبوهم de la même façon. encore vous pouvez ajouter d'autres réponses. donc نمشيو la réponse ديالنا. supposons l'élève جاوبني بمي avec ET. دونك هنايا لا نوت ما غادي ندير حتى حاجه ولكن هنا في الفيدباك غنكتب ليه فو. دونك غيطلع لي هذا لو ميساج ديال فو. de la même façon supposons l'élève il a دار لي مي غنجي هنا وغندير ليه 100% سي كوريكت. في لا نوت غندير ليه 100% اي هنايا غنكتب ليه برافو.
Et si l'élève répond mu, هنا غندير ليه هنا la note comme je vous ai dit ما غادي ندير والو مي هنايا غنكتب ليه فو. دونك la note كنمونسيونيها seulement في la réponse اللي صحيحه. Après كندير enregistrer. Enregistrer. Voilà. Donc هنا كيرجع لي la page اللي فيها le questionnaire. Donc pour le moment هذه هي la question ديالنا عليها 2 points هنا pour supprimer هنا pour prévisualiser. Donc il est cliqué على هاد l'option automatiquement غتبين ليا la question كيفاش غادي تافيشا عند l'élève. Donc هنايا la question voilà. وهنايا veuillez choisir une réponse وهنا اختاريت comme numérotation A B C و voilà les réponses وهنا ميلونجا ليا les réponses. Donc غنسد هاد la fenêtre غنزيد une autre question. Donc ajouter une question وهنا toujours avec choix multiple ajouter. Mais هاد المرة je vais pas écrire question phrase mais غندير image. Donc هنايا question 2. Par la suite le texte de la question هنايا غنتسنى غير تافيشا عندي la page باش نكتب le texte de la question. Voilà. Donc هنايا غنجيب image عندي في البيرو هي اللي غنحطها comme question. Donc voilà, كندير parcourir, choisir un fichier. Donc le fichier est déjà عندي sur bureau. L'image déjà عندي sur bureau. Donc voilà l'image. Ouvrir, déposer ce fichier. Donc on a le temps de chargement. Après donc automatiquement كتعطينا هاد la fenêtre هنا كيدونديو مني نكتب واحد description de l'image au cas où ما تافيشاش l'image يتافيشا هنايا مع هذيك لا phrase اللي غنكتب ولا هذاك لو. دونك هنا غندير image et غندير enregistrer. Voilà. Donc voilà هاد l'image غنديرها au milieu. Par la suite غادي نهبطها هذا باش يبقى لي بلاصه فين نكتب لا question. Alors d'abord نكتب le texte de la question. Donc هنا عندي la question فيها image و la réponse les réponses اللي غادي نكتب غادي يكونوا كيدوروا على هاد l'image. Donc la question غادي تكون par exemple trouver le temps de la conjugaison par exemple. Donc bien sûr vous pouvez mettre en forme la phrase, vous le mettez en gras, italique, souligné, ainsi de suite. Il y a pas mal des options là. Alors هنايا غنمشيو toujours de la même façon. Les réponses غتكون une seule réponse. هنا غندير لي 1 2 3 et هنا غنكتب ليهم les réponses. Par exemple هنايا c'est présent de l'indicatif bien sûr, ou bien la deuxième réponse est futur, la troisième c'est pas la troisième, c'est passé, ou bien l'imparfait. Donc si l'élève répond présent c'est correct. Donc on a noté 100% في la note. وغنقول ليه bravo. Si l'élève قال لي futur après je penserai à la connexion on a futur غنقول لي c'est faux. Encore la même chose pour c'est faux
Et encore pour la dernière, c'est faux. Donc voilà. Et après, donc pour la note, ما بدلت حاجة في النوت، درت seulement 100% بالنسبة اللي فيها la bonne réponse. Donc c'est présent 100%, le reste ما بدلتش la note. Après كندير enregistrer. Voilà, donc automatiquement غادي نلقاو la question 1, la question 2. Bien sûr, الا بغيت déplacer la question كنجي من هنا et je déplace vers le bas. Voilà. Voilà. Donc j'ai maintenant la question numéro 2. هنا كيبان ليا لو تكست ديال لا كيسيون، وهنا كيبان ليا الا كنت هنا ما كتبت حتى حاجه ما كيبان والو، الا كانت ايماج كتكون مزيوده عندي هنا ايماج. هنايا بوغ لا كيسيون 2 ما رديتش البال، ما درتش ليها سور دو بوين. دونك هنا غندير 2 غندير اونطري. دونك اوتوماتيكمون كتشونجا ليا هنايا. هنا كيعطيني واحد لو توتال، واحد لو كونتور ديال لي نوت. هنا ديما كنرد البال اسكو جي بيان زعما اتان هذاك لو 10 الباريم اللي عندي ولا مازال. الوغ غنمشيو لاجوتي توجور اون كيسيون اي هاد المره غنديرو فري او فو. ابري كندير اجوتي. هنا غادي يكون عندنا اون كيسيون اللي جواب ديالها سوا فري سوا فو. دونك دو لا ميم فاصون غندير كيسيون 3. هنا لو تكست دو لا كيسيون. دونك هنا كتبت لا ريبون، كتبت لا كيسيون. فوالا باغ لا سويت غنمشي نشوف لا نوت، ça sera toujours 2 points. Par la suite غنمشي la réponse correcte. Donc la réponse correcte c'est faux parce que la bonne réponse هي avoir ماشي être. Donc هنايا غنخليها réponse correcte c'est faux. هنايا إلا كان إلا دار فو غنكتب ليه برافو. إلا ما دارش فو غنكتب ليه فو. فوالا. هاد جيسبر بيان تكون مفهوم هاد لا بارتي. دونك الا كان هنا اوتوماتيكمون كنشوازي لا ريبونس على حسب لا كيسيون اللي كنحط. باغ اكزومبل لا كيسيون اللي حطيت انايا لا ريبونس ديالها سي فو. دونك الا كان الجواب ديالو فو سي صحيح، دونك الفيدباك اللي غنقول ليه هو برافو. وإلا كان لا ريبونس ديالو اللي باغ اكزومبل الا اختار فغي، هنا غنكتب ليه سي فو. دونك مفهوم هاد المسألة. on termine après enregistrer. Donc de la même façon هنايا نقدر نفيزواليزي لا كيسيون. prévisualiser la question. voilà. دونك هكا غيبان عندو لا كيسيون. دونك غادي نرجع جوست لهاديك لا كيسيون لبلاصتها كيف ما كانت قبيله. دونك انا هادشي بجوجهم غيكونوا في لاباج 1. Désolé. Donc la question numéro 3. Et voilà. هنايا comme je vous ai dit هذه c'est pour supprimer، هذه c'est pour modifier هذا. pour le moment انا وصلت 6 questions نكمل pour avoir باش نوصل ل 10 questions. دونك هنايا غنمشيو لواحد تيب اخر ديال لي questions. هاد لو تيب سميتو glisser déposer sur une image. فوالا هاد لو تيب كندير ajouter. par la suite toujours كنكتب la question. par exemple هذه question 4. هنايا choisir par exemple choisir la bonne réponse. par la suite la note c'est 2. et ici غنجيب هنا la question كتكون هنا هاد لو تيب دو كيسيون كتكون اون ايماج وكنحط عليها دي زيتيكات، كنحط فيها دي زيتيكات. دونك غنشوفوا لهاد ليكزامبل كنديروا choisir un fichier. كنمشي ندير choisir le fichier، كنمشي لو بيرو. باغ اكزومبل انا عندي هذه هي ليماج اللي غنخدم عليها، كنختارها كندير اوفرير وكندير ديبوزي سو فيشي. فوالا دونك هذه هي ليماج. ريفريشير باش تبان هذه ليماج. ريفريشير بحال كنأكتواليزي لا باج.
مازال ما بانتش. دونك فوالا هي بينا ليا لتحت. دابا غنمشي ندير لي زيليمون ا غليسي. شنو هما لي زيليمون اللي غادي نغليسي في هاد ليماج؟ باغ اكزومبل كي تكون عندي ان ايماج فيها سيغتان زيليمون بغيت لي زيليف يعرفوا هادو كل اليمون حطوا ليتيكيت ديالو حداه. دونك تو سامبلومون كندير هاد لو تيب ديال لي كيسيون. هنا كنمشي نختار لو تيب. انا بور لو مومون عندي ليماج وغنغليسي عليها دي تكست. دونك كندير تكست ا غليسي. ابري كنجي هنا ونكتب لو تكست. هنايا ان سوجي. لا ميم شوز كنمشي لا دوزيام ريبونس. دوزيام élément plutôt. Texte à glisser, on peut dire encore adverbe. Et troisième chose, troisième élément à glisser, texte. Et après, on peut dire sujet. Plutôt c'est verbe d'être sujet. Voilà. Donc il a indiqué plusieurs éléments autres. De la même façon, on a ajouté d'autres éléments. On a indiqué encore d'autres éléments qui ajouter apparaître. Il a indiqué bzaf les étiquettes où être placées en fait l'image. Donc voilà. Par la suite, كنمشيو zone de glisse et déposer. Donc هنا بنختار par exemple la zone الاولى غتكون فيها sujet, la zone الثانيه غيكون فيها verbe et la zone الثالثه غيكون فيها. هنا غادي نبدا نختار. كنرجع لليماج كنلقاها هما تزادوا عندي هذوك لي زون. فوالا اي فوالا. دونك باغ ديفو غنبلاصي شاك زون في بلاصتها. دونك هذا سوجي، هذا فيرب، وهذا ادفيرب. دونك هنا كنرجع نمشي نشوف لي زون. دونك اوتوماتيكمون كنلقى شاك هذا كيتبلاصاو ليا على حسب لي ديمونسيون في ليماج ديالي. دونك فوالا غندير انغوجيستري. دونك سي بون. هنا غنكليكي على ليماج، نكليكي على باش تشوف ليماج. فوالا اوتوماتيكمون كنلقى عندي هادو لي كاز، وهنايا هنايا لي ريبونس. دونك ليليف اشنو غيدير؟ غيهز سولمون لا ريبونس ويحطها في لاكاز ديالها. فوالا verbe par exemple, sujet. Donc voilà. Après qui dit enregistrer. Donc il y a le type d'IL. Donc on va jouer le type question. Donc le type d'IL glisser et déposer une image. Ou bien texte. Les deux types c'est la même chose. Donc on chauffe autres éléments. Donc maintenant on va chauffer le type appareillement. Après on va ajouter. Donc de la même façon on va dire le nom de la question c'est question 5. Par la suite هنايا غنخدم بفيديو غنجيبو من يوتيوب. Donc par exemple هنا غادي نعطيهم la question sous forme de vidéo وغنعطيهم les questions plutôt le texte de la question غيكون vidéo et par la suite les réponses غادي يكونوا sous forme des questions هما غيختاروا la bonne réponse. Donc هنايا déjà voilà la question. غادي ناخذ غير le code d'intégration. Par la suite غنمشي les balises HTML, entrée et je reviens. Donc voilà la question sous forme de récit. Ou après on chauffe les questions les rédactions. Donc voilà. La première la consigne c'est regarder la vidéo.
Par la suite, la note bien sûr sur 2 points. Et par la suite, on a les réponses envisagées. Donc, la question numéro 1, quelle est. Donc, voilà la question. On a la réponse. La question numéro 1, c'est Alice. La réponse d'Yala, c'est Alice. On passe à la question numéro 2. Toujours les questions relatives à la vidéo, l'énoncé de la question. Donc, la question numéro 2, par exemple, qui est tombé malade. Donc, la maman de Alice. Et la question numéro 3, toujours relative avec la vidéo. Donc, où il a parti Alice? Donc, au jardin. Voilà. Et après, je fais enregistrer. Voilà. Donc, voilà la question 5. Regardez la vidéo. Donc, je vais prévisualiser la question. Donc, voilà la vidéo. Ici, comme vous pouvez remarquer, voilà les questions que je viens de poser. On a les réponses. Donc, chaque élève, il doit, d'après la vidéo, il doit répondre aux questions liées à Dinaya. Donc, par exemple, la première question, c'est Alice. La deuxième question, c'est toujours Alice. Et la troisième question, donc je termine comme ça. Voilà, donc ce qui concerne pour le moment au 10 points. Et voilà le barème lundi. Voilà les questions. Donc on termine dans la capsule suivante pour voir les autres types d'y a les questions.